Helo! Mae'n bwrw. Mae'n bwrw. A dyn ni ddim rili wedi pacio ar gyfer glaw. Dim dyma be nathon ni ddod am. Na. Oedden ni eisiau hael. Dyn ni'n mynd i heddiw. Sydd yn Belgium. So dyn ni'n mynd ar y bus rwan. Dyn ni'n rhedeg yn bach yn hwyr. Eto. Dyn ni ar y bus. Dyn ni'n cael tŵr rhwng Belgium a rwan dyn ni'n cael bwyd. Pan mae'n dweud rhwng Belgium rhwng i. Da ni ddim yn Belgium i gyd. Wi wedi dewis un scoop o Oreo a un o brownie. O, mae'n delicious. Ie, nath ni fynd rownd Sorry. mwy gloddion. Ie, dyna ti'n gael nhw? Na, mae'n wentydd. Mynwentydd. Mwyn gloddio di mining. Nath ni fynd rownd... Nath ni fynd rownd mynwentydd. Ag... Ie, oedden nhw'n... Fun. Na, ie. Mae'n rili... Ie, diddorol. Mae'n anodd ffeindio gair. Ie. Addas. Ti ddim yn bod mewn friendship. Ie. Ond nhw'n lefydd del. Mor ddel o'n mynd Yn atgoffa ni am lefydd ddim mor del. Ie. Ie. Oedd o'n neis cofio, ond oedd be o'ch ti'n gofio ddim yn neis. Ie. Mae pobl rili, o. Da ni'n gwisgo cagwls. Gen i weld eich cagwls. Nath Gwen o ddeitha fi cyn dod, os oes gen ti ddim cagwl, ti ddim yn cool. So, ni eisiau bod yn So dwi ddim yn cool. Ti ddim yn cool, awe. Sgennau'n cagwl, ar y best. Da ni'n mynd i gael Hufen ia yn lle maen nhw'n gael fo Il Gusto d'Italia. Os ti'n gwybod beth Il Gusto d'Italia. A maen nhw hefyd yn gwneud waffles yna yn rili neis. Mae'n ddigon o ddewis. Dwi'n meddwl fydda i'n allergic i gael fwy yn nhw, so dwi jyst yn mynd i gael chocolate. Y dewis saff. I cael ice creams. Da ni'n mynd i'r sweet shop, neu candy shop. Ond dwi ddim yn mynd i gael candy. Dwi'n kind of yn teimlo ddim eisiau un. A hefyd, dwi'n bod yn allergic. Na, mae'n iawn, dwi'n dod mewn. So, dyma ni, sweet shop. Da ni wedi bod i'r Flanders Fields Museum. In Flanders Fields Museum. Da ni, hefyd da ni wedi bod mewn chocolate shop, ac oedd o'n deal rili da. Dyna ni am heddiw. Wel, actually mae'n bore rwan, ond mae'n heddiw. Ta-ra!